croeso chi a nene o fewn deuddydd i'r wyl fawr. Gobeithio os ydych chi wedi gorfod newid eich trefniadau eto bod chi'n mynd i gael diwrnod braf wrth i chi ddathlu. Rwan, fyddwch chi yn sylwi ar ysbysebion nadolig y cwmnïau mawr. Mae nhw'n ddigon difyr ac o flwyddyn i flwyddyn yn mynd yn fwy rhyfeddol a chreadigol. Dwi'n am efallai bod nhw chynnu bach yn dawel eleni, falle oherwydd y pandemig. Ond dyn nhw ddim bob amser yn anharwain i ddeall ystyr yr wyl, a chwarae teg nid yna di bwri arno. Gymwch chi'n Tesco i ddechrau. Mae yna wahanol gymeriadau, a maen nhw gyd yn cofio rhywbeth maen nhw wedi wneud sy'n golygu na fyddan nhw ddim yn cael anreg. Maen nhw wedi cael eu rhoi ar y naughty list gan Sean Corn. Ond dyna mae Tesco yn dweud, peidiwch â phoeni, there is no naughty list. Mae modd i chi gael beth bynnag da chi wedi feddwl amdano fo. A mae'r archfarchnad fawr yma yn gallu darparu bron unrhyw beth at eich gofyn. Rwy'n mynd ddarlun digon difyr. A mae yna ddwy agwedd yn yr ysbyseb sydd yn gyffredin iawn ymlith pobl, ond sydd yn gamarweiniol ynglyn â holl fusnes yn adolyg. Y cyntaf ydy, bod Sean Corn yn gwylio sut mae blant bach yn byhafio, ac os dyn nhw'n byhafio'n dda, mi fyddan nhw'n cael anrhegion, ond os na fyddan nhw, yna maen nhw'n cael eu rhoi ar y naughty list. Mi fydd yr hosan yn wag bore nadolig. Rwy'n dwi'n siŵr bod sawl rhiant wedi defnyddio syniad yma er mwyn trio cael eu plant i byhafio. Ond mae'n ddarlen digon sinister o Sean Corn mewn gwirionedd, yn dydy? Nid Big Brother is watching you, ond Big Father Christmas is watching you. A dyna darlun sy'n gan gymaint o bobl ynglyn â Duw. Mae'n eistedd ar yw gwmwl mawr uwch yn pennau ni yn gwylio pob un ohono ni i weld os da ni'n cymryd cam allan o le. Ac yna, wel, mi fydd o'n danfon rhyw fellten o'r nefoedd i'n taro ni. Efallai rhyw fellten megis coronavirus. Ond wrth gwrs, nid yna'r darlun o Dduw yma'r Beibl, na'r Nadolig yn ei gyfleu i ni. A gobeithio mae'n ei dyna'r Dduw dyn ni'n gredu ynddo fo. Syniad arall mae'r hysbyseb yn ei awgrymu ydy, wel, nad oes neb ar y naughty list. Sdim ots beth ydych chi'n neud? Mi gewch chi'n neud beth ydych chi eisiau, a wedyn mi gewch chi fwynhau a chael eich gwala beth bynnag. Y darlun o'n gwirionedd ydy na tydi Sean Corn, na Duw efallai'n poeni beth ydyn ni wedi'i wneud, gallwn ni bypassio nhw yn llwyr. Mi fedrwn ni anghofio am unrhyw restr o droseddau ydyn ni wedi cyflawn ni. Ydyn ni'm yn mynd i gael yn galw i gyfri o gwbl. Gwrs mae dyma'r darlun o Duw, yna eto mae hwn yn gamarweiniol. Pa fath o Duw ydy hwnnw? Sydd heb boeni am y drwg mae pobl yn gwneud i'w gilydd. Nad ydy'n poeni fod na ddioddefaint a cham yn y byd. Cos di'r Beibl yn deud unrhyw beth wrthon ni am Duw, wel un o'r pethau mwyaf amlwg ydy nad ydy o ddim yn cymryd pechod yn ysgafn. Mae o'n sanctaidd ei hun ac yn galw ni i fyw bywydau sanctaidd. Ac os felly, wel, mi ydyn ni gyd ar y naughty list, beth bynnag mae Tesco am ei ddeud. Ond wrth gwrs, tydy'r Beibl ddim yn gadael ni fanne. Ddim yn gorffen efo dim ond deud fod Duw yn casau drygio ni. Mae yna un arall o hysbysebion yn Nadolig, hysbyseb John Lewis, a dwi ddim yn sôn am ragoriaeth unrhyw siop o dros un arall, ond mae hysbyseb John Lewis yn deud, give a little love. Mae wrth gwrs yn chwarae'r y syniad fod eleni wedi bod yn flwyddyn mor anodd i ni gyd. A bod i ni roi rhywbeth i'n gilydd yn weithred garedig bydd yn golygu cymaint wedi'r holl drafferthio. Wel, wrth droi at Duw, nid rhoi yr ywychydu bach o gariad nath o. Yn bod ni gyd ar y rhestr y ddrwg. Fe roddodd y peth gorau oedd ganddo fo. Fe roddodd y fwy hun ym mherson i fab. Mwyn dwy'n yn heogrwydd y maith. A thalu'r pris i hunan am yn gwrthryfel yn ei erbyn. A dyna pam mae gwaredwr anfonol o i'r byd. Nid rhywun i ddeud wrthon ni sut i osgoi'r naughty list. Ond rhywun fyddai'n wynebu
canlyniadau yn bia drosto ni. Ac wrth i ni wneud i farhau am y pethau nitho ni, a rhoi'n ffydd yn hwn, yn efe brofon faddeiant a sangnefedd Dyw, a chael yn derbyn ganddo fo. Yn isang teidrwydd, bydd Dyw wedi condemnio'n bia ni ar y groes, ac yn ei gariad, mi fydd o wedi agor i freichian Llydan i'n cyfleidio ni fel i blant i hun. A dyna rhywbeth, na welwch chi yn ysbysebion yn Nadolig er mor ddifur ydyn nhw. Gadwch chi ni weddio. O Arglwydd yn Dyw, da ni'n diolch dy fod ti'n Dyw sydd yn sanctaidd ac yn dda. Da ni'n diolch nad wyt ti ddim yn ddiystyr o'r anghyfiawnderau sydd yn digwydd yn y byd. A rhyw ddydd mae'r cyfan yn mynd i gael i osod yn iawn. Ond o Arglwydd, wrth i ni ystyried yn anghyfiawnderau ni, da ni'n sylweddoli bod ni gyd wedi troseddu, bod ni gyd wedi methu. Ac o, da ni'n diolch i ti am i ti ddanfon gwaredwr i'r byd. Un, nid jyst i ddangos y ffordd, ond un i fod yn y ffordd. Rhoi ni ras heddiw i gredu yn ddyfo. Amen. Wel, dewch ffordd. A mae gennau hanes bach arall i'w adrodd i chi.